Televidentenan di Aruba, Bonaire y Corsou, bon nochi, bon bini den Power News pa awe 26 di april. Esnan siguiendo nos online, saludos ami ta Julissa Margarita, ban wak kico tur tin den noticia pa e dia di awe. Den nos titularnan, Evelyn Wever Croes, Gobierno di mep a laga proyecto cla pa havo vwo nobo na Noord. Olinda Rasmijn, un Aruba berde cu tur dia ta perdiendo su naturalesa. Ricardo Croes ta urgi tur partido politico pa cumpli cu e ley di financiamento. Noticia ta cuminsa awor. Señora Olinda Rasmijn ta hopi preocupa con ta rosa y kita matanan cu tin nan balor pa naturalesa. E no ta culpa esnan cu ta hacié pero esnan cu ta manda otronan bay haci rond di Aruba limpi. Segun señora Rasmijn e ta lamenta tin varios hende cu sa di conservacion di nos naturalesa y nos matanan pero ta sinta na cas ta wak destruccion tuma lugar. Mi a weta hopi destrukshon, masha destrukshon. Tur dia tin destrukshon. Bo sa pakiko? Hendenan ku ta kanti kaminda, bo sa ki nan ta kita? Nan ta kita e tuna. Tuna ku tin asina hopi balor den nos medio ambiente. Nan ta kita e yerbanan. Anto bo sa paki nan ta kita e yerbanan? Ora awa yobe, e awa ta ta kunsa ku eroshon. Pasobra e yerba ei ta wanta e tera pa no bini eroshon. Esaki mi ta weita ku e no ta wòrdu hasí, laga nos bisa, ku e ekspertisio di hende. Ato a Aruba tini, pero nan ta na kas, pero ku salario. Ato i esaki ta yamber. Sinta, ato otro ta hasi destrukshon. Ato nan sabi e kiko mester wòrdu hasí. Pero e destrukshonnan aki ta unu ku bo ta wak ta benefisio pa e pais su desaroyo òf bo ta bisa nò por hasié di otro manera? Hopi otro manera. Laga nos bisa, manera kanti kamina ku nan ta kita e batanan, no? Nan ta kita por lo menos tin parti por lo menos sinku meter. Nan a bai ku tur loke ku tabata mata, tur loke ku tabata kuminda di otro. I esaki ta loke pasobra e hendenan no sa. Nan ta bai traha ato bai hasi einan limpi, ato nan ta kere ku un mata ta sushi. Toto esei nan ta kita. Dus e ta completamente robes. Mi no ta culpa esunnan cu ta traha. Mi ta culpa esnan cu ta duna e trabou. Esaki mi ta culpa. Mi ta culpa tambe esnan cu ta mas ariba cu no sa of cu no ta duna balor na nos medio ambiente. E ora kico ta e meta di Stimaruba den futuro? E meta di Stimaruba pa futuro esaki ta hopi grandi. Laga nos bisa, pasobra e nan ta bisa ku nan ta bisa ku ta diesocho lugá tin na Aruba pa haya konservá. Leu di esei, e ta mas ku dòbel. E ta mas ku dòbel. Nos ta mas bezig ku 42 lugá kaba ku mester wòrdu konservá, mantené, poni ku esei padilanti. Komprondé bo, Parke Nashonal no a bisa nada nada over di di e kobamentu. Nada, ato ta e ta beschermd. Esei ke men nos nos mama tera tin un reto bo ta wak e tin un risiko pa futuro? Si, e ta un risiko pa futuro, siguramente. Pasobra ora ku mi ta tende ayer anochi, ora ku e hendenan di arkeologonan, anto mi ta tende tambe ku nan ta bisa, Eigenlijk no tin lugá mas pa niun kas, pasobra tur loke ku ta nos historia ku ta den tera to ta wòrdu awor di kinan. Komprondé bo, ni e lugá di Santa Cruz ku nan haya e 36 kadavernan, nos historia, nos patrimonio, ni esei no tin algu di legalidat ariba djele. Red Democrático na 2005 a entregá un moshon pa regulá finansiamentu di partidonan polítiko. Lider di Red Democrático ta enfatisá ku nan ta e úniko partido ku a entregá un relato finansiero di fondonan risibí pa kampaña polítiko. E lei aki ta konosí komo Wet Financiering en Subsidiering Politieke Partijen, ku a base di e verdrag ku a wòrdu firmá, Anticorruptieverdrag, ku tur miembronan di Nashonnan Uní a firma, ta pone ku tur pais ku a ratifiká e verdrag aki tambe mester kumpli kuné. Esaki ta konosí komo Pacta sunt servanda, hou je aan je woord. Partido Red Democratico ta un partido ku ta puntra pa donashonnan chikito. E ta puntra tambe e máksimo ta 10,000 florin i esaki ta a base di e verdrag aki ku a stipulá e suma aki. Partido Red Democrático a realisá ku desde 2005 ku el a bai elekshon, 2009 i 2013, e ta e úniko partido ku a entregá un relato finansiero pa demostrá unda el a haya su entrada pa kampañá. Al kontrario di tur otro partidonan ku entre otro avp ku a kore kampaña ku nele, partido mep ku a kore kampaña ku nele, partido UPP e tempu ei den persona di señor Boschi Wever ku tabata minister a nengele, pero niun di e partidonan aki nunka te ku awe ainda a entrega un relato finansiero pa mustra di unda nan plaka di kampaña ta bin ku eksepshon di partido Red Demokratiko. E ta imposibel, inakseptabel, pa ken ku ta firma un akuerdo anto keda sin kumpli ku e akuerdo aki. Hulanda a wòrdu getikt op de vinger pa esaki, pero Hulanda mes a enkargá, el a manda un ámtenar hulandes ku a traha na wetgeving pa un aña largu ku tur gastu inkluyendo salario kubrí dor di Hulanda pa perkurá pa e lei aki wòrdu konsipiá. E lei aki ta nesesario spesialmente pa evitá korupshon. E lei aki ta garantisá e ora ku e ta imposibel, spesialmente for di sektor privá, kaminda ku nos sa na Aruba patronahe polítiko ta tuma lugá, komersiantenan ta hasi un inyekshon den partidonan grandi, Prinsipalmente, ku eksepshon te ku awoki, no ta yega einan ainda, di partido por. Anto despues di esaki fabornan polítiko ta wòrdu verwagt, ta wòrdu eksigí, pero e pueblo mes ku tin derecho di un gobernashon íntegro, transparente, no ta haya lokual e ta wòrdu primintí. Partido Red Demokrátiko ta kompletamente kontra e echo ku desde ku e lei aki a wòrdu introdusí te ainda, Mas ku 12 aña, òf mihó bisa 12 aña despues, ainda nos ta papiando di e kos aki. Anto awokinan, partidonan den kampaña atrobe, inkluyendo e partido por, ta kore kampaña ku nos mester bin ku lei di finansiering. Ami mi pregunta ta, pa Otmar splika nos ta di unda tur su plaka di kampaña ta bin. Esei ta interesante pa mi. Pa avp splika nos ta di unda tur su plaka di kampaña ta bin. Esei ta interesante pa mi. Espesialmente e partido grandinan aki, òf mihó bisa e partido grandi di avp i e partido blou-bèrdè di por, pasobra ku es ku kere ku ta un partido blou ta gaña su mes. E persona aki ta bèrdè bèrdè, e ta parti di tur e desaster ku a tuma lugar durante e último añanan. E ta imposibel Pa bo kere ku djes luna promé ku kampaña bo ta kambia bira blou. David Blaine ku Criss Angel ta dos kon ta yama otro bes mágikonan ku por desaparesé. Esei ta muchu mas fásil ku purba kambia di bèrdè pa blou. Nos ta pasa pa un break kòrtiku aki rato Evelyn Wever-Croes ta enfatisá ku havo-vwo nobo mester bin. Haya sa mas di esaki aki un rato. Doet Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express, Express. Delivery te na bo porta di cas. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Doet! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Despues ku parlamentario Glenbert Croes a presentá e ponencia pa baha edat di penshun di 65 pa 62 aña, awe Marlon Snake ta bin dilanti ta bisa pa tanto Glenbert komo tambe Andin pa stòp di hasi wega polítiko ku edat di penshun, siendo ku nan sa ku edat di penshun aktual ta 61 aña i mei. E ta hopi importante pa nos pa cuminsa splica comunidad cu na Aruba nos no tin un pensioen di 65 aña ainda. Si nos mira e tabla aki y bon di no di kere malon, bo por subi riba e website di SVB y bo mes por tuma nota pa bo mes cu bo mesun wowonan. Awe na Aruba nos edad di pensioen ta 61 aña y mei. Na Aruba edat di penshun lo bira 65 na aña 2024. Kimen laga nos kuminsá sali for e punto di bista ei anto pa nos wak e wega polítiko ku tanto señor Andin Bikker komo tambe señor Glenbert Croes kier bin hunga ku e komunidat aki. Nos ta mira ku na aña 2018, segun e tabla di SVB aki, edat di penshun lo yega 62. Anto mi ta kere den kabes di hendenan aki ta pa para e proseso ku, òf en todo kaso kambia lei pa e edat ku tin ku subi kada aña ku seis luna no sigui, anto pa hunga politika barata kuné, pero sin splika komunidat Kon nan ta bai hasi despues ku e fondonan ku a spar awoki despues ku a kambia lei, ku danki n'e kambio ei awe e fondonan ta solido atrobe, kon ta bai hasi ora ku nan kaba ku e fondonan aki? Pasobra nos ta mira kada bes e tipo di weganan politiko aki ku por ta ta biba den komunidat, por ta tin simpatia pa nan, pero nan no ta onesto sufisiente pa splika e komunidat ku nan tarea komo polítiko ta pa tin un vishon pa futuro, pa garantisá en todo kaso ku esun ku ta kobra awe i esun ku tin ku kobra mañan tin un garantia di por yega na esaki. Mi ta kere mas ku un biaha mas splika e situashon ku tin na Boneiru kon awe a kòrta 3.5% i na 2018 lo bai kòrta 12%, anto awe na Aruba despues di a pasa den e ehersisio aki huntu ku gremionan Den un dialogo social awe ki bin haci politica barata, anto purba di bende pueblo un nuebe pa un seis, bisando nan cu nan lo bay baha edad di pensioen. Manera mi a bisa caba, edad di pensioen na Aruba awe 2017 ta 61 aña y mei y no 65. Anto e ta di lamenta ora bo mira cu un profesional manera Señora Evelyn Wever-Croes, despues di a duna un conseho tempo ke tabata den e posicion di inspecteur y bisa ta con nos mester salba e fondo, su partido no tabatin e curashi pa ehecuta su plan. Avp a ehecuta e plan aki y awoki e ta papia malo di e plan bisa cu no por, cu mester cambi'e. Mi ta, mi ta, e ta di lamenta sigur ora nos mira e tipo di mentiranan cu e personanan aki ta usa pa purba di gana. e simpatia di komunidat i pa yega na algun voto. Mi ta kere pueblo mester alerta, mester bispou riba e hendenan aki. Partido mep kier hala liñanan stret mirando ku oponentenan di mep ta bisa ku durante di nan gobernashon no a laga ningun proyekto kla pa un proyekto di skol nobo pa Nort. Lider di mep Evelyn Wever-Croes ta bin ku pruebanan di e havo vwo nobo ku mester a wòrdu konstruí na Nort. Akinan mi ke mustra boso e doshé, parti di e doshé ku a wòrdu lagá kla na aña 2009 kaba. Esaki ta e pintura di e front di e skol, manera bo por mira, i esaki ta mas di e schetsnan i e Mapanan ku a wòrdu trahá pa e skol ta kla kaba. Ma esaki ta diferente alterativanan ku a wòrdu pintá e tempu einanan pa e skol akinanan e havo vwo na Nort por bira un realidat. I e dokumentonan t'ei. Tur e pruebanan t'ei. Tin e prueba ku tur e doshé aki a wòrdu lagá atras. Tin prueba ku e plaka tabata disponibel den fondonan huntu ku Hulanda di FDA. Tabata tin un lugá indiká p'e, pero tabatin un diskushon riba e lugá. E lugá den promé instante ku nan a pensa di pon'é ta kaminda awor ta Duet Center. Bo por imaginá bo si einan e skol a wòrdu konstruí? Naturalmente nos ta kontentu ku e kompania Duet Center a desaroyá e lugá, pero bo por imaginá bo si nos no a kambia rumbo dje pais ki na 2009 i nos lo a pèrkurá pa e skol aki wòrdu konstruí i nos tin prueba di kartanan di gobernantenan di Aruba, di ministernan di Aruba ku a pidi Hulanda pa e plaka ei nan por hink'é den e proyekto di embeyesementu di Kaya Betico Croes i kumpra e tram. I kon esei a bai? Gobièrnu di mep a laga e plaka disponibel pa e skol aki wòrdu konstruí den Nort. Anto un aña despues ku Mike Eman a tuma mando, el a manda e promé karta pa Gobierno di Reino, anto el a pidi Gobierno di Reino e ora pa e mag di gasta mitad dje cen na su proyecto di tram. Hulanda a bis'é ok, e aña aki bo por gasta mitad, pero otro aña bo tin cu hinca e mitad bek, pa e ora bo construi e scol. El a bisa ok. Einan el a bole kibra su palabra. E aña siguiente, ora e mester a percura pa e scol worde construi, el a bay bati na port di Hulanda y el a pidi e otro mitad ca keda y Hulanda a dun'é e otro mitad. Mike Eman a kibra su kompromisonan ku komunidat di Nort no un biaha, vários biaha. I te dia di awe nos ta weita ku e skol akinanan, un joya di un proyekto no solamente bunita sino sumamente nesesario, nunka a wòrdu realisá. I pa esnan ku kier un kopia di dje, nos a perkurá pa kopia di ful e file kinanan, tur e korespondensia entre Mike Eman i Hulanda p'e plaka bai den e tram, tur esei nos tin i nos a pone na disposishon di tur hende ku ke mira. Bisando esei, nos kompromiso ta ku e skol aki ta bai wòrdu realisá. Nort mester haya un skol sekundario adishonal despues di seka e kolegio ku ta un mavo, pasobra ku e poblashon na Nort a krese. E muchanan meresé di bai un skol serka di nan kas i no bai skol te na Playa òf Santa Cruz òf algun te na San Nicolas paso no tin otro lugá. Nos mester para ketu i duna Nort lokual ku Nort tin mester. Enseñansa ta un prioridat pa nos tur ku tin yu. Of bo tin nieto, bo tin subrino, e ta un prioridad pasobra bo kier mira pa nan bay padilanti. Wel, ban duna nan e facilidad moderno y bunita aki cu gobierno di mep a laga cla na 2009, ban percura pa esaki awo si bira un realidad. Na mes momento, djaluna ultimo Examen Bureau di Departamento di Enseñansa a informa Ministerio di Enseñansa di e resultado final di e Toets Nacional pa Admision pa Ciclo Basico di Havo-vwo. Un total di 420 alumno di skolnan básiko di Aruba a partisipá dia seis i shete di aprel último na e asina yamá Colegio Toets, ku ta forma un komponente pa atmishon na siklo básiko di havo, vwo. E toets aki a tuma lugar na ámbos Colegio Arubano komo Colegio San Nicolas. Na Colegio Arubano un total di 341 alumno prosedente di diferente skol básiko por a partisipá na e toets, Mientras ku pa Kolegio San Nicolas e kantidat aki ta 79 alumno. 76.2% di tur alumno ku a traha e toets a logra pasa esaki ku éksito. Esaki ta representá 320 alumno di diferente skol básiko di Aruba. Kompará ku añanan anterior por bisa ku e resultado aki ta hopi positivo mirando ku ta e kantidat di mas haltu di e último seis añanan. Mirando e resultado aki ta lansa e pregunta di kon ta bai akapará e kantidat di alumnonan aki na Kolegio Arubano mirando ku e skol no por karga hopi mas mucha i manteniendo e nivel di edukashon di standards internashonal. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial aki rato Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Do It Express Bestel, bestel via WhatsApp Order via WhatsApp Dentro di 48 ora delivery te na bo cas Express, Express Delivery te na bo porta di cas Do it, do it, do it Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Do It! Delivery te na bo porta di kas. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Deseando bo un bon y feliz anochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Informenan Deportivo pa awe. Atleta di taekwondo Monica Pimentel cu training intensivo na Colombia pa preparacion pa Mundial Korea. Bolichero Dichi Angela ta gana prome medaya di oro pa Aruba den competencia di bowling. Aruba International Fighting Championship, AIF, uno ta djabièrnè awor 28 di april proximo. Futbolista di nos hermano Isla Kòrsou Jurgen Locadia di PSV ku tremendo tiro liber un diski mi ta kontaba. Atleta di taekwondo Monica Pimentel ku training intensivo na Colombia kaminda ku el a partisipar ku algun topes di training na funshonal na Akademia di Taekwondo Sueños Olímpico bou guia di e maestro Cesar Dunke. Tambe Monica tabatin e oportunidat pa train ku e tremendo preparador físiko Jorge Luis Guerra Sosa kual lo ta na Aruba otro luna pa prepara Monica un tiki mas pa ku Mundial ku lo tuma lugar na Korea. Di aki banda, Power Sports su klase éksito na Monica Pimentel ku ta den pleno preparashon pa Mundial Korea. Dichi Angela di Aruba ta gana e promé medaya di oro pa Aruba den e kompetensia di single den e di dies edishon di Bowling Sud Amerikano Senior i Super Senior 2017. Un pabien grandi na nos amigo Dichi ku a logra un medaya di oro. Caminda cu ta pone Aruba su nomber na halto den e competencia Sud Americano Senior y Super Seniores 2007 cu ta tumando lugar aki na Aruba mes. Aruba International Fighting Championship yama AIF uno ta djabièrnè bo 28 di april proximo di Entertainment Center na Dakota. Gregory Miller ta conta nos cu tur cos ta cla e dia su mester yega pa e evento aki grandi aki tuma lugar. Aki Gregory Miller ta invita bo pa no perde e evento aki. Pueblo di Aruba, nos ta akinan den Power Sport hunto cu mi bon amigo Greg Cruz. Nos ta lagando boso sa cu falta dos dia pa e evento. Gregory Miller ta kla, nos a train duro kuater luna preparando pa e dia aki, por fin e dia aki a yega. Nos tin un icon Minotauro Noguera na Aruba, mi ta contento cu mi ta bay haci mi debut dilanti dje, buscando e oportunidad pa ta e prome local cu ta drenta na e portanan di UFC. E ta un major scout, un major hende cu tin hopi experiencia. Lamentablemente mi mi contrincante Abdullah, unda mi kier a revancha loke a pasa na Detroit, no por ta na Aruba. Nos ta treciendo Sergiano Cairo, ora nan laga mi sa Cu Sergiano ta biniendo na Aruba, mi a wak so copy, mi di ya, e show tin cu continua. Gregory Miller ta hala atras pa yun atleta, mi ta un bon bringador cu un curason grandi cu ta carga mi bandera cu honor. E dia 28 mi ta bay mustra cu si tabata Abdullah of ta Cairo, tur dos lo cay pasobra e manera cu mi lo ta bay bringando dilanti mi pueblo ta cu orguyo mi lo ta carga mi bandera y mi ta bay representa con bon Kon bon mi ta prepará pa e dia aki? Mi ta kontento, mi ta invitando ful e pueblonan di Aruba pa yega dia 28 di aprel, unda ku e rubiano Gregory Mera ta bai demostrá dikon Aruba ta e number un. Nos ta topa dia 28 di aprel. Despues di ta tin e deklarashon di Gregory Melier, tambe nos tin e deklarashon di Reydon Cairo, ku tambe ta bisa ku e ta kompletamente kla p'e. Ik ben er helemaal klaar voor, ik heb er heel veel zin in. We hebben de persconferentie al gehad en jullie konden zien dat, ja, weet je, de emoties liepen hoog op. We hebben er allebei zin in en we gaan er vrijdag gewoon een spetterpartij van maken. Ja, precies. Ik ben altijd ready. 24/7 ben ik wel gewoon bezig met mijn sport. Ik let op mijn voeding, ik let op mijn rust en alles. Trainen gewoon, dat blijft ook gewoon doorgaan. En als ik dan word geroepen voor een gevecht, ready for whatever. Gregory ken ik zelf niet als vechter. Dus ik kreeg zijn naam te horen. Naar binnen van ja, ik was eigenlijk, eigenlijk gelijk van ja, is goed, laten we gaan. Ik wil ook natuurlijk omdat het op Aruba is. Aruba is, is ik ben daar al een keer geweest, het is een mooi eiland. Ik had zoiets van, hey, even lekker naar de zon. En ook nog eens een keer vechten. Waarom niet? Laten we het doen. Uh, ik maak me daar eigenlijk om eerlijk te zijn niet zoveel druk om. Niet zo druk om, want ik bedoel, ja, ik ben nu eigenlijk de underdog. Want ik kom van buitenaf, kom ik op Aruba en ik moet tegen de kampioen vechten. En uh, de mensen, weet je, take it or leave it. Ik ben wie ik ben. En uh, ze hebben al een beetje gezien, weet je, wat voor temperament ik zit. En als ze aanstaande vrijdag komen kijken, dan worden ze vanzelf wel een fan van me. Nou, Aruba, zorg ervoor dat je aanstaande vrijdag aanwezig bent. Het wordt een spettergevecht tussen mij en jullie kampioen. En ik zal zorgen dat ik de kampioen ga worden. Oes. Pa loke ta trata notisia deportivo internashonal, futbolista di nos hermano Isla Kòrsou, Jurgen Locadia hungando den Eredivisie ku e ekipo di PSV ta kobra un tremendo tiro libre pa asina yuda su ekipo di PSV bai ku e viktoria riba e ekipo di Ajax. Aki e tiro libre pa bo. Ajax mocht al een vrije trap nemen. Die uh, schoot Ziyech in de muur. Locadia heeft de grootste plannen. Kan heel goed schieten. Kijk eens, hoe goed. Locadia breekt de wedstrijd open in de 25e minuut. Neemt anderhalve meter misschien. En schiet de bal dan uh, feilloos binnen. PSV op voorsprong. De prachtige vrije trap van Jurgen Locadia. Het is uh, zijn derde van het seizoen. Zijn derde pas zo lang niet gespeeld. En hier heel belangrijk. Prachtige vrije trap. Onana. De bal draait steeds verder van de doelman weg. Het is een feilloos in. Esaki tur ta loke tras deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Doe het Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express, Express. Delivery te na bo porta di cas. Bon tardi, señora. M'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Do it! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end to end air travel experience. Self service check in kiosks, Automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Sindicato STA tin otro preocupacion cu ta tanto Serlimar como Arubus. Cartanan a sali pa Minister Mike de Meza debi cu e situacion na e companianan aki ta pushando den un direccion di protesta. Pa loke ta dump di parkietenbos, e mashin a haya un limpiesa, pero awor falta piesa pa pone funciona. Segun De Cuba e situacion akinan ta mustra cu no tin placa. Nos a bai na Priki Bos bai tuma nota di e planta. E planta a wòrdu hasi limpi, mi a tuma kontakto ku señor Rasmijn ku ta hefe inana, el a bisa mi no, nan a kumpli ku e limpiesa total, pero a keda di wòrdu lantá un komishon pa wak kiko falta, kiko mester pa pone den operashon, manera nos a bisa, pa e parti pa bai shred mata ku kosnan ku por bai bèk den naturalesa. Berdaderamente e mashina aki por hasi e koi, pero mester bai kambia djentenan, tin un par di kos ku tin di wòrdu kambiá, pero e no ta algu imposibel. Pero nos a bisa, nos no sa kiko ta e problema berdadero di gobièrnu, nos ta sinti ku no tin plaka pa hasi esaki i nos ta lamentá esaki masha hopi. Pero no esei so, no priki boso ta un di e problemanan ku nos ta konfrontando nos mes kuné, pero bo tin Serlimar Pariba tambe den su totalidat ku tur hende sa ku luna pasá kaba nan a haña nan problema den problema pa paga e salarionan i nos ker sa berdaderamente kiko ta e kiko gobièrnu tin intenshon di bai hasi pasobra nos a wak praktikamente ocho aña di gobernashon a pasa i nada no a wòrdu hasí praktikamente pa ku e situashon di Serlimar i rekohemento di sushi i tur e kosnan aki ku ta andando E atencion ya pa cu Selimar nos ta haya no tabata suficiente y ainda no ta suficiente. Pa locual ta trata e Selimar mi ta kere cu e gobierno mester bay pone un atencion mas serio ariba e situacion aki nanan y nos kier mira solucionnan pero solucionnan duradero no solucionnan cu ta pa un par di luna so no nos kier mira solucionnan a largo plazo. Cartanan ta saliendo atrobe pa Minister Mike de Meza, awe mainta nos a papia cu su secretario atrobe, nos a bis'é wak, e e cos akinan ta pushando e trahadornan den un accion di protesta, no na ser di marzo, pero tambe e trahadornan di Arubus tambe, pasobra e mesun cos cu mi ta bisa bo, Serlimar ta den problema serio, Arubus tambe. Apesar ku un protokòl a wòrdu firmá kaminda ku kompania bai di akuerdo pa drecha e situashon pa ku dies di mart último, nos a mira ku lokual ku nan a bin kuné, e kontestanan ku nos a haña i ku lokual ku nos tin palabrá den e protokòl ta hopi hopi leu for i otro. Pa lokual ta trata e busnan, mesun situashon kaótiko, èrkonan no ta traha, aparentemente nan a drecha dos èrko den dos di e busnan pero ta tantu bal ku nan a drecha nan pasobra nan ta funshoná un dònder. E nan a keda di instalá un par di kosnan na e bentananan pa yuda ku e aire ku ta drenta. Pero nan a instalá nan robes, ke men e shofèrnan a keda ku e mesun mesun doló di kabes, den e mesun kalor, i nos ta bisa ku falta di un seriedat bastante formal den e maneho di di Arubus, i nos no ta komprondé dikon gobièrnu no a aktua ainda. Ama, ku ta un fundashon ku ta traha na bienestar di tur músiko na Aruba, a informá riba nan logo i wèpsait nobo ku awor en adelante lo ta aktivo den diferente aspekto pa tur músiko registrá komo miembro di nan asosiashon. Nos ta para pa tur e músikonan i tur e artistanan di Aruba. A bira tempu ku nos ta bon organisá i nos ta mirando ku poko poko artistanan ta aserká nos, músikonan ta aserká nos pasobra nan ta haya nan problema. Bivoorbeeld na hotèl, nos ta einan pa yuda nan. Nos ta einan pa duna nan esplikashon den partinan di lei. Nos tin hendenan ku ta spesialisá den lei, nos tin hendenan ku ta spesialisá den músika, nos ta. Nos tin diferente specialista den esei y nos a mira cu a bira tempo pa musiconan sa pakico nan ta para y kico kico nan tin nan tras y nos ta eynan pa nan. Falta ley? Falta algun ley pa pa Tin sostene boso algun mas? tin algun ley cu actualmente ta a wordo trata, a wordo entrega y nos ta bezig cu esei hunto cu e instancianan concerni di esei. Awor, kiko nos ta bay scucha mas di bosonan? Pasobra un tempo bo ta scucha, bo na carnaval bo ta scucha tur musico, despues Durante aña, sierto temporada. Ki ta e plan di boso? Nos plan ta diferente. Nos no ta solamente pa carnaval. Nos ta general henter aña. Nos poco poco nos ta cuminsando pa duna nos informacion. E musiconan ta haya ser conoci mas cerca a traves di entrevista aki y naturalmente e artistanan tambe. Entre otro nos ta. Kombersá ku diferente departamento di gobièrnu, departamentonan ku ta konserní ku asuntunan ku nos mester. Bijvoorbeeld, ora ku tin músikonan ku ta bin for di eksterior, e kosnan no ta reglá òf nos ta haya un melding van tin hende ta tokando ilegal. Anto e momento ei ama a laga wak i demostrá ku nos ta para pa nos músikonan, para pa nos artistanan. Pasobra nos tin un produkto ku nos ke eksportá pa eksterior. Hendenan ta bin kinan pa wak nos músika. I naturalmente nos kier pa nos músikonan i artistanan ta na promé lugá. Cuanto musico tin na Aruba y con boso ke yega na e restonan cu falta ainda? Ok, pa duna un montante, un cantidad exacto ta hopi dificil pasobra nunca no a wordo haci un, bo bisa un survey, ya, pero nos ta calcula cu nos tin sigur un por lo menos un 1600 di cua tin registra di censo bieu di 2010, no, 2000, si, 2010, si, ta tin registrá un doshe, 116 músiko ku ta a duna di konosé ku nan ta biba des di músika. Esei ta solamente e músikonan. Nos a reuní ku diferente instansia bou di kua tin pendiente ainda CBS, pero ku yudansa di DPL i Departamento di Labor nos ta purba pa den e siguiente Censo cu ta na 2020 bin un capitulo na unda cu nos ta purba haci un survey pa haya sa exactamente cuanto musico y artista tin cu ta biba di e traboinan. Pero nan awor cu tin preocupacion di hende cu ta bin toca, cu no ta paga belasting manera manera anterior cu a bisa, kita boso yamada di ora na e musiconan afo cu kisas no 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 ta miembro of no no ta tin contacto cu boso pa bira miembro algo asi? No, na prome lugar nos yamada ta pa pa union. Tur músiko, tur artista mester bira miembro. E ta meskos ku ora bo ta den un sindikato, sindikato ta defendé bo. Ya, e ta para pa bo, manera Sergio bisa, e ta para pa bo. Awor, pa loke ta trata e problema di di konkurensia ilegal òf di músiko ilegal, di artistanan ilegal, nos ta hasi un yamada na tur hende, no solamente músiko, artista, pero tur hende ku ripará ku tin algo straño ta sosodé den kualke establesimentu, nan por tuma kontakto ku nos. Nos tin kontakto kaba, nos a tuma kontakto ku Warda Nos Kosta, ya, dus loke ku nos ta hasi ta nos ta bai bishita e lugá, nos ta wak en bèrdat si ta purba wak anto si ta asina i nos ta tuma kontakto ku e instansianan konserní ku a duna nos di konosé ku nan lo hasi nan trabou i ku nan lo para e asuntu ei. Nos ta pasa pa nos kasnan komersial ora nos bolbe nos sekshon di notisia internashonal. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Doet Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora, delivery te na bo cas. Express. Express. Delivery te na bo porta di cas. Bon tardi, señora. M'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Doet! Delivery te na bo porta di cas. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. New Orleans a disidí pa baha algun símbolo di rasismo. E promé di kuater Confederate Monuments a wòrdu kitá i esaki a trese kuné hopi protesta. New Orleans ta kitando símbolonan di rasismo. Esaki ta e Battle of Liberty Place Statue i e ta e promé pa wòrdu kitá. Trahadornan den balaclavas i bulletproof vest a kit'é meimei di anochi. Ofisialnan ta tumando prekoushonnan kontra di menasanan di morto i evitando e desòrdu di e protestantenan. E eliminashon ta kontroversial. Protestantenan serka di e monumento ta pleitando ku otro i bisando ku nan historia no ta un wega. E monumento a wòrdu poní na diesocho 91 na honor di un grupo di supremisista blanco cu no a logra lanta en contra di e gobierno birracial despues di e guera civil. Cuater monumento lo wordo kita, incluyendo esaki, e Robert E. Lee Statue. E lo wordo poni na un luga cu e lo wordo usa den contexto historico. Mayor di New Orleans ta bisa, Nos no lo laga e Konfederashon sigui wòrdu poní ariba un pedestal den e kurason di nos siudat. Televidentenan i esnan siguiendo nos online, bon nochi. Masha danki pa sintonia. Esaki tabata tur pa awe 26 di aprel. Felis dia di Rei mañan. Djabièrnè nos lo ta ei bèk ku mas notisia. Kuida kurpa, te otro biaha.